Coche policía aparca en la mitad de esta calle peatonal, Cuesta de Moyano, Madrid, en la mismísima Boca del Retiro, esta calle de libreros y de libros de Pío Baroja y de Manuela Carmena. Se bajan del coche, nadie sabe a qué todavía. Los estamos mirando, yo, desde este poema que se hace solo, sentada encima de una silla puesta encima de un vacío legal, con rumbo cartel, con lema ley, a toda máquina, a pie de calle. Poesía. Man... a comprarse un libro y... los estoy perdonando, pero... aparcan como si fuera suya la calle y me asaltan los ojos, señores feudales a caballo y demasiada gente agachada, y maldigo sin querer los coches vestidos, porque sí. Tecla para escribir de un golpe y a la primera todo el rechazo que fluctúa hasta terminar en contra casi siempre en esta parte del mercado, la de los súbditos, la de los que pagan, la de los que han de callar. Pulso una tecla para escribir de un golpe y a la primera cuando de repente levanto la vista porque uno de los agentes me ofrece un caramelo. Tiene un millón dentro de una bolsa de plástico que me acerca con su brazo izquierdo. Muy rápido le digo que mi mamá me ha dicho que no acepte nada de desconocidos y se ríe conmigo. A la salida del colegio yo nunca encontraba al de la droga, me dice, y me río con él. Propone violeta o malvavisco. Escojo malvavisco porque desconocía el dulzor y la palabra. Tampoco somos todos así, me ha dicho. Y por eso también le he dado las gracias. Me habla de entradas, del Sonar, de Barcelona, me enseña el Quijote para niños que tenía reservado para sus hijos, mientras me caigo y me callo y me alegro, y el poema va cambiando. Al final siempre chilla lo suyo, es la única autoridad que siempre encuentra la manera. Es buena ley tenerle ley y no oponerse, agachar con la inflexión exacta la cabeza, reconocer que cada uno ocupa el mapa mundi lo mejor que puede. Mi impulso tenía raíz en la memoria de los hechos. Los hechos trajeron a la memoria la mejor raíz de todas. La de que la vida, belleza. La de que la vida
al final. Siempre se rescata sola. Nuestra única función es no obstruirla el paso, reconocer lo propio, limpiarlo. Y por eso mi única función ahora es terminar este poema.